Acá estoy jugando un juego de las motos. Yo lo voy a jugar la vez pasada, pero quería mostrarles cómo es, cómo lo pasé y cómo soy de pro. Solo quiero ver qué pasa si me meto. ¡Ay! Pero ¿cómo voy a hacer esto? Pero tengo ni idea. Oh, no, mejor no lo hago, mira. Me aburro. Y así de fácil es que por morir tantas veces es por eso. ¡Uy! Por morir muchas veces. Esto es lo más fácil. Pero eso es lo mejor que hay. Por matarme. Que soy yo, además no. Esto ya no para, amigos. Pero si quieren algo, avísenme a mí, a mi canal Gatito Bonito Gamer. Uy. Casito. En 5 segundos. Uy. Amigos, pero ayúdenme un poquito. Uy, me morí. La última. Este lo pro que soy. Demostrando lo pro que soy, pero casi hago esto que no debería haber hecho. No entiendo nada. A ver. Estaba viendo una cosita, a ver lo que estaba pasando, pero no sé lo que pasó. Amigos, ayúdenme. Me partí en el bosque. Entonces estoy utilizando mis dineros. Que por ay, vieron lo crack soy. Amigos, pero me pueden ayudar. Uy. No broma. Que se mueve. Ay. Amigos, pero ayúdenme un poco. Gracias por suscribirse al Gatito Bonito Gamer. ¿Quién dice que soy noob? Todos, porque nadie me conoce. Porque nadie me quiere. Tengo 7 suscriptores que solo son familia. No son ustedes. Yo solo quisiera que llegáramos a los 100 millones de suscriptores. Eso es lo que yo quiero. No estar viejo. Empecé solo por ser rico. A ustedes no van a querer ser alguien tan malo.
ustedes no creen que es una buena persona con ustedes. Pero les quería comentar a ustedes que quisieran ser mis suscriptores. Si quieren ayudarme a llegar para hacer en vivo jugando con mis amigos. Pero no sé si hacerlo. Después me ayudarían y lo haría para tener una placa y así poder llegar a los millones de suscriptores. Tal vez lo digo porque tuvo dinero. Le ayudas a las personas por el dinero. ¡Ey! No puedo pasar esto. Suscríbanse, suscríbanse. Nadie se suscribió. Suscríbanse ahora. Suscríbanse. Suscríbanse. No, ayúdenme, por favor. Suscríbanse. Nadie me quiere. Nadie se suscribe. Voy a hacer un video de 7 minutos a ver si puedo ayudar. Oh, estoy haciendo un video. Uy, no más. No más. Sí. Eso es todo, amigos. Chao.